ꯏꯪ 1950 ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯥꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯝꯈꯩꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯣꯂꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯝꯑꯥꯔꯒꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯖꯨꯗꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ 12ꯗ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯀꯦꯁ 12,919 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯀꯦꯁ 59,915ꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ ꯖꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯪ 1950 ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯥꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯒꯤ ꯁꯥꯗꯚꯥꯕꯅꯥ ꯃꯟꯗꯞꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯃꯤꯇꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯦꯁꯟ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯔꯤꯖꯔꯚ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯄꯇꯥ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯌꯨꯔꯣꯀ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯥꯏꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯗꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯊꯤꯟꯊꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀooperation ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯦꯞ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯈꯤ꯫ इपाइपुगी अरीबा इकोइना क्रमाइना सेवंबनो जब खंदे थीना होनदे नारांगी मणिपुर 1970 की मणिपुर 1960 की मणिपुर बेस तौरगा मणिपुर सागन होने नो मयाम संगन हाउ बे जई मंगा दे ड्रग के कैंपेन दौड़े ये मंगरा मोइसिन थाने नो मयाम हेक्टर लुइन ने थावैना तौबेन तो गोयावरे थावैना कोई फ्यूचर कोई जनरेशन को मानन के ना थावैना तौरपनिना कोई तो मम्मी दुदी थावैना टिल दो बताया बे लाइन दुगी ina kunbagi dudi madudi port amani compulsory government ki process tu yaar ko port but mainly begidi planning ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯤꯆꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔ ꯑꯣꯟ ꯗ꯭ꯔꯒꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ पार्टी की माइकैदगिसु अंगंबा थाकता सपोर्ट तौगनी पार्टी असिगी लेवलदा स्कूलसिंगदा चतुना महिरोइसिंगी मोरल बूस्ट तौनबगी पांदमदा महिरोइसिंगदा इंटरेक्शन प्रोग्राम कया पांगथोकपा हौरे लोइनना तुंगी मिरोल कन्नबगी पांदमदा स्टेट असिगी मफम कयादा उचारा थाबगी ड्राइव सु पाक्तकनना पांगथोकपा हौखरे हाइना सरदाना मखाताना फोंगदोखे बीजेपी की स्टेट एग्जीक्यूटिव मीटिंग हौदोकपगी थौरमदा बीजेपी की मणिपुर इंचार्ज नेशनल स्पोक्सपर्सन डॉक्टर संबित पत्रा मणिपुर अमसुंग नागालैंड की ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी अवेगिरी बीजेपी की मिनिस्टर एमएलए सिंह स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर सिंह अमसुंग पार्टी असिगी थौमी कयाना सरुक याखे हाइरिबा मीटिंग असिदा बीजेपी की नेशनल जनरल सेक्रेटरी बीएल संतोषु सरुक यागनी हाइरि सेफ environment, safe youth and safe future generation haidana Bharatiya Janata Party na program launch tawdana hoji mafam da koi tree plantation tawba hori tukan mafam da party ki ekoi gi lecture ba ekoi workers singna thabak tawba matam da each and every corner se ekoi na chatpa matam da praja ki message response sinamai tawga matam da Manipur kannana party laite Bharatiya Janata Party ki sarkar natragadi ngasi Manipur ki phibam ngasi oiroi haise ngasi public ki message di
Manipur gi ngamkhai ga mari lainina lakpa issue khudingmak lamdam asida leiriba civil society organization khudingmakna punna kutsamnaraga meeting changminaba mathau tai haina information center for hill area Manipur icham gi baikai dagi thamlakle wafam asing asi major khulda leiba Manipur press club ta paumi singa unnabada icham gi president Yomi Horamna Fongdorakibani, Yumi Namakatana, Ichamna, Manipur Lengak, the Taksin Bagi Matung in Kumja English Sing and Tarahum Doida, Indo Myanmar border fencing Kabagi Matang, the Manipurgi official Sing Yauna, Myanmar high level official Sing Yauna Unakiba Laikrabane, Masigi Matungda, Kumjali Sing and Taramangagi December Kunmatoida, Ichamgi Mihut Singna. Kwatha Kunau the Chatuna sub pillar yung but the yet Nariba Sigi Waroisin Laitriba Fauba, Lepi Uhaina Taksin Balake, Loina Kumjali Sing Aniga Tarani Panda, Anobalenga Kasida Amukana Taksin Duna, Makata Batabak Paikatna ba Lading Ida COVID-19 Laichet Lak Patake, Kudong Chadaba. Kudong chaba lauduna BRTF na Indo Myanmar border fencing khaba amuk haurakibane masina maram oiraga Manipur gi saruk khara Myanmar romda laikibagi mawongda lakpagi fibam asida UCM na thamkiba wafam sing ichamna su sawgatli lamda masigi loop khudingmak na amata oina mithiang changmina si haike amaromda BRTF na Indo Myanmar border fencing khaba asina makha chatharabadi Manipur gi khul kaya Myanmar romda laikhragani haina sarang khul gi hanagi chairman laidong na su paumi singda fongdorakhe COVID-19 lakbagi matam oiduna redingai PRTF na Indo Myanmar border fencing khaba amuk haram baga UCM na chattuna thabak king chalamba Manipur gi laibak phabani masida ijam nasu thagacheri masikumba Manipur gi oiba lakba matamda Manipur da reiriba civil organization khutingmakna punna Changshin Minnaba Mathau Taye, Haibsi Information Center for Hill Areas Committee, Manipur Ijam Taraptagi, Manipur gi Ijinau, Loinamaklu appeal downing. Chinjakta mipan tangdaba manaba kunaya magi wakhalon da yumfam oiduna safong lakiba Irawat Foundation Manipur IFM gi kuntaruklak suba mapok kumon thauram pangthokre lau singu gi pothok marang kaina puthok lamdam asi ngasi di chinjakta mipan tangle haina foundation asi gi president Thongam Ajitna nungnangba fongdokre responsible consumption and production haiba hiramda yai school da leiba Manipur Dramatic Union MDU gi hall da pangthokiba kumon thauram adu da IFM gi president Ajitna laumi singi awaba khangba haiba asi kunai asibo masak khangbaga pangkhakni matam amagi punsirol da chahi amagi chanaba nga chak watana yumthong khudingi lainaramba amadi ingkhol koibagi hainabi thamlamba kunai asing asidi mipan tangdrabadi hainadaba punsirol amagi fibam da lakle chabada machi oiba atangba fau makhal kaya amadi mahaw leiba nga makhal kaya ngasidi mangsilakli haina nungaitaba fongdokhe mahakna makha taraduna mising yam khatlakpana maram oiraga laufam kaya mangsilakpagi mathakta laumi singna faulingna bahotnabada awaba kaya thengnabana sinfam asidagi lapthorakpagi machakama oiri iramda masigi laumi sinmi amadi ngami singi fibam thokpa hak phangfam thokpa hak sing fangalu haina matam gi lengak sing da foundation asina taksinduna lakle foundation asida pukhatliba wafam sing asi miyam gi kholauni khanna lengak loi sing na lobiyo amadi mangsilaklaba local sing kannaba angamba thakta hotnabiyo pukai thanna leiduna chabada mipan tangdraba matamda chaukhatpa senmitlon faba lamdam ama oiba ngamgani haiba wakhalon na tungin naraga apunba pangal ama sagatminaba matam oire haina mahakna miyamda paujenkhe kumon thauram asiga mari leinana miyamgi ihau singda chauna mayong yaduna lakliba tongan ba miyamgi lup singi luchingba sing amadi I pau sandokliba pau che amadi electronic media ge editor singda khudol tamduna pukning thaugatke ngasigi thauram adu DM University ge vice chancellor professor Nongmaithem Rajmohan amadi Standard Robert Higher Secondary School Kanchipur ge founder PH Landhoni susarukyake resource ta apoi baro ina bajao se hai bi gare apuna hoji puthore ba mayam tan ya dra ba pun nak sela ke lagi te ko sa mayam si apoi na madu putu kan ke da bani hai bani putho ko su dok sen ko su mo kan da ba sab sa nak sen ko da bani hai bani wa pam di apoi na law bi miya no wa ba si khang ring ko bi da bani na si na mo ko na wa khal ka masana thuk sa ka apoi da kai to wi de ke hai ba si tana sa ba tana bi khum sa ba do masih yang sahaja punya paksa bani, betul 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 miam di kolam ni, miam nak harap pos nak boleh laksa bani. Piklibi nupi macha amabu molest tawbada chenabani haiba MR gi personal ama court na judicial custody da thazin khre court na judicial custody da thazin khra banu pa adu Thawal district ke sangayum fam dagi MD Zavir Khan chahi nifu mathoi apokpa MD Manerudin ni
Thaudok asigi matangda victim oiribi nupi macha asigi imung manung na hingang police station da wakatlakpadagi Javir asi police na fagatke. Javir asi police na faraba matung court ta puthokuna numit mangani police custody da remand lawki. Police custody remand lawba loibadagi court ta puthoklaba matung judge na nakalani gi wari taraba matung da Javir bu judicial custody da thajinkibane. Outbreak of African swine fever ASF in Manipur haiba hiram da nongmagi oiba farmers to farmers interaction program pangthokre. Thauramadu Manipur Progressive Piggery Farmers Association Manipur Mafana Sinduna Imphal gi Gandhi Memorial Hall da pangthokibane. Thauramadu ga mari lainana Mafa gi General Secretary Khundrakpam Malem Nganbana Oksing da naba African swine fever hairiba laina asi malem gi leibak kaya yauna leibak asigi state kaya da paksana amang ata thokhanbagi mathakta ok kaya sihankre laina asing asisu state asigi hill district ki mafam amada ok singda nare haina confirm tawba laikre maram asina laina asidagi ngak thoknaba laingak amadi mari lainaba loisang singna paikhatliba thabak thoram sing asida mateng pangba oina ok loiriba farmer singna kari kari jackson thorang sing lawgadagi haibagi matangda khangminanabagi pandamda paikhatpani laina asi sadagi miyoibada sandoktaba laina makhalama oirabasu ok singdadi khwaidagi hena sathiba laungnaganba laina makhalama oiri maram asina laina asida ngakthoknaba paikhatpa yaba thabak thoram khudingmak ok loiriba farmer singna paikhatminanaba paujel adu sandokpani haiki African swine fever se huji bodo world gi oina lying bangamba hidak se leitri aduna ngakthoknaba jackson thorang na tanu upai leitabani na jackson thorang je kai kari lokhat kani haibagi hiram sida tawbani Vietnam da African swine fever gi vaccine se puthokre masi USA na su approve tawgre masi akhoi gi state amasung India government na maseda akhanaba initiative lawbiraga matamni changani haiba khoi khangjai adubu yaragadi athubada African swine fever gi vaccine si India da yoroknaba amasung farmer mayam da phanganaba masi hotnabi base masi tangai phade natragadi vaccine si adugi matik hena thidagidra yoropada haibagi mipai Leibak asigi oina penagi lamda ahanba amadi amatangairaba Padma Shri Awardee Khangembam Mangi Singh Imphal West District ki manung chana thangmaiban Laurungpure Laikai da leiba masagi yumda laikhidre mahakna laikhidaba matamda masagi chahi marfu 38 sukre Khangembam Mangi na hinglingai matamda Manipur Pandit Loisangi pena sana leikham sangak lakpa oina leirambata natana Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy da penagi guru oina su thabak puramba misakamani hinglingai matamda Sangit Natak Academy Award yauna tongan tongan ba mana kaya piduna ikai khumnaba utkraba misaka masuni Assam da base tawba Indian political party ama oiriba Raijor Dalgi assistant secretary gi fam puriba Seram Herajit fam thadok charage haina central committee Assam gi president da iba cherol pisinkre hairi mahakna fam thadok pagi maram asi mahak masagi oiba achinba kharana maram oiraga thadok jabani hairi Relief and Disaster Management Department Sinduna Disaster Management and COVID-19 haiba hiram da nongmagi oiba training program ama pangthokre lamfel pat leiba Imphal West DC complex da pangthokhiba thoramadu da district asigi assistant district magistrate Dr. N Johnson na mausagi oiba khudong thiba thoklakpa matamda khudaki oina khanjanaba amadi Khangjanaba amadi chauna amang ata thoktanaba khongthang lokhatpagi tangai fadaba lei aing asagi changda chauna awanba lakpana state asida ising ichaw amadi yuwa akanba lakpa yabagi fibamda leiri haike mahakna makha taraduna matam ama hekta da hairiba khudong thiba sing asi thoklakpa yabana thodok sing asidagi kanjanaba amadi asok apan yaurakpada khudaki oiba analayeng chathanabagi kanglon sing mapung fana khangminasi haina mahakna fongdokhe Matang swai sida break ama lojage break ki matungda malem amadi India gi leiriba COVID-19 case ki update amadi Manipur amasung malem gi tongan tongan ba ipaw sing pudun lakchage impact news pamiting tadun lebi Classic Hospitality Training Institute, a unit of Babina Healthcare and Hospitality Industry Private Limited, initiated by Classic Group of Hotels. Admission open for 1-year course in hotel management. 12-pass students who are 17 to 27 years of age can apply for this course. Free counseling session and 100% job assistance will be provided. For more details, visit us at Classic Hospitality Training Institute, Hotel Imphal by the Classic, 3rd floor, North AOC, Imphal, or contact us at 0385 2422115 or 690 9358 685.
Unique Education, the first CVSE and ICSE coaching center in Imphal. Admission open. CVSE Amadi Kosemgi class 11 Amadi 12 Science ki Thamangagi Foundation course lakli batang taruktagi hogjaragani. Loina topic khudingma ki special NEET preparation class Amadi weekly test su thamjari. CVSE class 10 gi oina su Thamangagi Foundation course su lakli batang taruktagi hogjaragani. Nupi macha singi hostels Amadi van service su thamjari. Kudong chaba sing asi lobby ho akupa marol gidamak Unique Education Sega Road Konjing Hajari Lekai opposite Sangai Express tagi khambi biyagani. Presto Personalized Wonders, Imphal da nauna hangdok jare, hairiba asida personalized gifts, corporate gifts, awards and mementos, home decor, office rubber stamp na chingba potlamsing mafam asida phangbigani. Ngasi maglangsing birau Tilak Ras Enterprises, Presto, Thangal Bazar near Kasturi Tong, Imphal. Contact number 0385-244-9025 natraga 98621-00456. Mayam bo amuka hanataram na actually bulletin asigi makhata ba pau miyam da pizare. Haujik India da COVID ki active case listing yankai nipan ga chani ga tara manga da hengat le hauki pung kunmri da positive case listing tara ni thoiga chani ga tara humdoi hengat lakhe mioi tara ma thoi laiki de amadi mioi listing taret ka chatru ka kunmari na layeng badagi fagalak tu discharge tawkhe hauki pung kunmari da fagalak pagi chang cha da marfu tara nipan 10 taruk manga da hanthare Haujik India da COVID ki apun ba case crore mari lakh kunthra ni thoi listing yankai taret hele apun ba laiki da ba masing lakh manga listing kunmari ga chani pan ga ahum sure amadi apun ba fagalak pagi masing crore mari lakh taruk lising humfutara taret hele nakalamarom da malim gi oina COVID ki apun ba case masing crore yankai mari lakh kun manga lising marfutara humdoi hele malim gi oina laiki da ba masing lakh humfu humdoi lising kunthra taruk hele amadi malim gi oina COVID ki fagalak pagi masing na crore yankai mathoi lising humfutara mapan ga kun manga hele. Awang nong poklamdam gi oina COVID-19 dagi fagalakpagi chang wangli Arunachal Pradesh ki coronavirus na sokhalaba migi masing punna lising humfu mari ga chamnga ga tara yaure active case ani laikre Assam dalaina asigi apun ba case lak taret lising kun mari ga chani ga marfu nipan yaukre active case na yankai mari laikre Meghalaya da coronavirus na sokhalaba apun ba migi masing lising marfu tara humdoi ga chani pan ga kunthra nipan yaure active case na tara mathoi laire Mizoram dalaina asigi apun ba positive oi ba migi masing lak ani lising kun nipan ga chatru ka humfu taruk yaukre active case na chamaga marfuni panda hengalakre Nagaland gi laina asigi apunba case lising kunthra manga ga chamnga ga ani laikre active case na mari laire Sikkim da laina asina gi apunba case lising kunthra mapan ga chamaga marfu manga laikre active case tara laire aduga Tripura da laina asigi apunba case lak amaga chanipan ga marfu tara yaukre active case ama laikre Laibak asigi oina coronavirus tagi ngakthoknabagi pandamda laibak sinba thungna chathariba nationwide vaccination drive ki manung channa vaccine dose crore chamaga marfutara mangaga lakh marfutara taret ki mathakta mai pakna kapthokre haidi health ministry ki report matungina haukiba pung kunmarida vaccine dose lakh tara mangaga lising kun mathoi mai pakna kapthokhi haidi loinana laibak asigi tongan tongan ba state amadi union territory singi damak health ministry na ngasi fawbada vaccine dose crore chamaga marfutara humdoi lakh yankai humdoi gi mathakta fangankre Hojik mag vaccine dose crore tara humdoi lakh kunipan gi mathakta lairi haina health ministry na haire laibak asigi oina chathariba nationwide vaccination drive asi central lengak na laibak asibu covid tagi ngak thoknaba thamba ngamnabagi pandamda vaccine asi lemna piribani Central Armed Police Forces amadi Assam Rifles ki recruitment tawba matamda chahi mari mapung fana service tawraba Agnivir Singh da ahenba kudong chaba pinaba Union Home Ministry na warep laure haire laibak asigi inkhalakliba naha singbo Armed Forces da changhanabagi pandamda haudokiba Agnipat scheme gi makhada khangatlaba naha sing Agnivir haina khangnagadabani Agnivir Singh asina chahi mari mapung fana service tawraba matung makhoi gi performance te yumfam oiraga Armed Force ki lamda thabak changbada khutong chaba pigadabani
Ring Fight Federation of India gi meeting makhada mathang tha July 19 dagi 23 fawba Tamil Nadu gi Arakonam Indoor Stadium da tha chathagada bataruk suba National Ring Fight Championship ta Manipur gi mahut sinduna saruk yaning ba sanaroi singna tha asigi 19 fawba gi manungda khurai puthiba laikai da leiba Manipur Mixed Martial Arts Association dagi akupa warol khanglaba yagani haina association asna thadorakpa cherolamana khanglakle. Indonesian Open Badminton 2022 da India gi HS Pranoy amadi Hong Kong gi Angus NG Kalong anina quarterfinals ki damak lamba tawnaragani. Men's doubles da na India gi Jura Dhruv Kapila amasung MR Arjun anina China gi Jura Liu Yung Chen amasung O Juan Yi anina lamba tawnaragani. Tournament asigi men's singles hanakiba match da India gi Samir Verma Malaysia gi world number 3 Lee Zia gi makutta tara humdoi kunmathoi da maiti banang hauki. Women's doubles da su India gi Aswini Ponapa amasung Siki Reddy anigi Jurabu China gi Chen Qing Chen amadi Zia Yi Fan anigi Zurana kunmathoi tara taruk kunmathoi tara humdoi da maiti bapiramki. FIFA Under-17 Women's World Cup Football gi India gi group stage match da Bhubaneswar na yumbu oiduna pangthoklagani jahi asigi October da pangthokadoriba match sing asi Kalinga Stadium da sanagani. FIFA Under-17 Women's World Cup ki fixture list ngasi official oina lauthokre marakasida semi-final animak da Goa da sanagani aduga final match da Navi Mumbai da jahi asigi October 13 da sanagani. South Korea gi Pyeongtaek da hojik chathariba World Para Powerlifting 2022 Asia Oceania Open Championship da India gi para powerlifters Manpreet Kaur amasung Paramjit Kumar anina bronze medal lawba ngamkhre. Manpreet Kaur na bronze medal adu kg nifumathoi gi category da punna kg chamaga humfutara humdoi thangatuna lawkhibane aduga men's category gi Paramjit Kumar na kg nifumapan gi category da bronze medal adu lawkhibane. Board of Control for Cricket in India BCCI ana Ireland ga tha asida chathaba hogadoriba 2-match 2020 international series da saruk yagadaba team India gi squad ki maming lauthokre. BCCI gi matung ina all rounder Hardik Pandya na Indian team gi luchingani haire. India gi T20 squad aduda Bhubaneswar Kumar na vice captain oina Ishan Kishan, Ruturas Gaikwad, Sanju Samson, Surya Kumar Yadav, Venkatesh Iyer, Deepak Huda, Rahul Tripathi, Dinesh Kartik na wicketkeeper oina Yuzvendra Chahal, Aksar Patel, Ravi Vishnoi, Harshal Patel, Aves Khan, Arshdeep Singh, Urman Malik yauri. Team India amadi Ireland ani gi marakta chathagadauriba 2020 international gi match ani asi Dublin da June thag asige kuntaruk amasung kunipan da sanagani. Aroibada bulletin asige headlines amukana miyam da thamjari. Inglising amaga chamapan ga humfu tarada base tawraga Manipur sagat na bahot na bayaroi Manipur sagat ke hairabadi mapung faba future plan ama mathau tai haina Chief Minister N Biren Fongdokre. Ngamkhai ga mari leina ba issue khudingmak lamdam asigi civil society organization khudingmak na amata oina mitheng changduna thengna ba mathau tai haina ichamgi maikai dege thamlakle. Piklibi nupi macha amabu molest tawbada chenabani haiba MR gi personal ama court na judicial custody da thasinkhre. Amasung leibagas da COVID positive amukhana leptana hengalakli haukiba pungkun marida positive case lising tarani thoi ga chani ga tara humdoi hengalaktuna active case lising yang khaini pan ga chani ga tara manga da hengale. Matang swai sida bulletin solution jare Manipur amasung maling bitongan tongan mufam sing da thokli ba ipau sing da mak impact news meeting ta dun lebi. Nang ye kara ba. Politics